musica buona sera buona sera buona sera siamo qui con Lore con Brian ciao a tutti e con Killer che è Joel il mostro ma comunque sempre il nostro solito feed ciao comunque siamo in asta alla vista vedo che su youtube non lo portano quasi mai e visto che non entra mai nessuno ho invitato questi miei amici e facciamo così perché sennò non entra bene su comunque partiamo lei è sempre sentito tutto che sta chiedendo il drone il drone è bianco comunque dovreste sapere già come funziona questa attività cioè che noi ciclisti dobbiamo arrivare al traguardo e Lore fai schifo ma va bene Lore che ho preso in pieno un'auto fai schifo veramente fai schifo eh ho fatto schifo ho smutato Brian e ho preso in pieno di vabbè è uguale dai comunque io devo insomma schivare questi merde ma porco cane stavo provando a frenare godo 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 quanto godo ciao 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 andiamo lì qua dai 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 ti sei capovolto killer no andiamo allora se ci mettiamo qua è difficile per lui salire oh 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 ti ho fatto un pelo di omoro si mamma mia cara ho preso ho pigliato un colpo veramente no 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 cacare cagno di merda l'hai distrutto andiamo via andiamo via macchina e canca ciao ma Marco non fa no che cazzo sei una bella sei una bella no figli di puttana che siete veramente fate cagare no veramente che cazzo schifo ma dopo ti devo dire una cosa ora non ti ho perso di te che se non bere da fanno tu di carburio ehm comunque regalo avevo rectato mi è arrivato da dietro ehm killer comunque è anche da dire una cosa non avremmo perso se non saresti morto subito se non fossi morto subito scusate tu ehm sì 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 certo quanti sarei morti ehm come te sarebbe morto dopo due secondi ehm sì perché io ho resistito fino alla fine quasi solo che trovarmi le due attaccati al culo non è così semplice perché c'è un furgone adesso sulla cassa perché è un bel furgone invasibile palle vai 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 usci usci usciamo cosiamo madonna cao lenti come il mio nonno proprio come sticano guarda aspetta aspetta tanto sono lenti quindi eh eh sì però voleranno lenti per tanto eh sai eh ma di mattina ci riprenderete forze secondi eh io lo sai che faccio quindi bene le persone intelligenti guarda ha una corda bravo lo stavo per di te lo stavo per dire io guarda no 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 non possiamo uscire noo ma si si non posso uscire aspetta ah ah per ora ne esiste noo ma non c'è un titolo del cappello ma fa f*** veramente dai lore che cazzo fai porno allora killer killer possiamo fare un patto facciamo un patto il patto che tu devi morire cazzo oddio che è visto e vabbè cazzo ce l'ho montato porco che oh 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 my god oh my god baby ouch no ti ho beccato e c'è la prova video e non sei caduto no vabbè ha vinto c'è la bianche è illegale ma vaffanculo il corso che non siete bravi ma prima avete vinto solo perché l'ora è morto guarda guarda quanto cazzo laghi no vabbè laghi poi eh non ho già arrivato ma si ma voi prima avete vinto perché l'ora è morto se no non vincevate no perché siamo più forti ma perché fa ma io ero da solo fate schifo voi ma siete stupiti mi metto pure in pieno persona fisco in pieno persona per io mamma mia il copro e si vede l'avvio a bicicletta vabbè guarda che partita che partita di merda veramente che non potete capire mentre che sono arrivata a checkpoint un'altra auto in velocità non ha schiacciato abbiamo finito si era delle trasportato la schermata nel cielo è un'auto non è schiacciato che schifo rega veramente che stupi che fanno fanno schifo dal culo Marco ma se se noi tagliamo no e teniamo una macchina non facciamo prima ma non puoi scendere no non puoi scendere dalla bici il tempo quando scendi ah come una domanda la cosa perché sei la persona più grande di vai è vero ma tu a te vai troppo lento ma sei lento come mio zio madonna cara vai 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 ti vedo una bocca da dietro vai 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 ma c'è già uno eh no non si intende è strano guarda lì guarda lì no ma vai a cagare un po madonna com'ha fatto a non morire non puoi uscire eh perchè io ho fatto un pelo no no dico com'ha fatto non ha fatto a morire ma non c'è ah mi ha salutato a tendoni no mi sono sbattato col furgone nooo no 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 bastate le auto cazzo quanto son bastate ma vai veloce ma dicendo che ti fa come come io fa come io e ti faccio mandare ciao chi è quello che sta qui che sta andando cazzo stai combinando nelle montagne ma io non stavo andando nelle montagne ciao no ma che so falle anche prima avete fatto così ma vaffanculo ma dai ma vai a cagare cazzo ma anche prima avete fatto così io fregavo uno e l'altro mi arriva da dietro ma porco cane aspetta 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 guarda come lo crollo nooo dai l'ore dai l'ore cazzo vai vai ma porco cap dove cazzo vai scusa sbagliatemi cazzo è andata oh l'ore cazzo ci vai al traguardo invece di fare i giri per le colline ci sto provando magari non è che sono userbolt eh e invece si che sei userbolt cazzo sei tunnel mamma mia proprio ACAP devi andare nel tunnel porco cane ma sei deficiente quanto da 1 a 10 cazzo ero ma che po' ma che po' ma che po' frena oh che culo vai avanti nooo cazzo dai vatti no non ci credo come fanno a morire dai dai non ci credo vai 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 nooo figa madonna cara e che cazzo orca puttana ma che non ci credo io non posso gridare in coi non ci credo nooo rictari si però a me mi uccidono sempre la stessa maniera che schifo ti uccide a marcia indietro vabbè grazie cazzo ci riesco anch'io non cazzo non cazzo ma andiamo a comandare marco quando quando ti dite di mettere la canzone andiamo a comandare se ho il copyright non posso se ho il copyright non posso se ho il copyright in cabello corri forest corri corri i sono prima di te forest quindi vi correre te attento brian vai cazzo dai cazzo Boh ma che bel palle che schifo Aspetta aspetta, faccio di qua e invece faccio di qua Nooo Tu pensa a lui, Lore, pensa a lui Ma dove cazzo va, Lore veramente, che schifo Nooo Dai sbrigati, vieni Lore, vieni Lore Vieni Lore, vieni Lore Vado, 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 vado Vado, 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 vado Vado, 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 vado Marco mi duciderò da te perchè io, sai, io c'ho un cane Eh vabbè, comunque vieni intanto Eh ci sto provando Vai, vai Torno in strada perchè se no mi fotte Che liscio Uuuu Oh mamma mia No, la macchina di merda Quanto stai laggando, no, tanto per capire Nooo Vai, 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 uccidiamo Uccidiamo Eh, una parola, cazzo Si, si, fa un culo Ma cazzo Ma cazzo Andamo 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 Adesso siamo al punto di inizio perchè come se nessuno avesse... C'è nessuno in vantaggio Adesso siamo pari Perciò Adesso noi dobbiamo vincere Dobbiamo andare a vincere per il cuore Per gli iscritti Perchè così lasciare dislike Perché così lasciare dislike sul canale di killer Bababia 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 Adesso lo perdete Si, si, le mie ultime parole famose Allora l'importante è che non muori Già te lo dico, adesso Piegati in avanti, vai più veloce Piegati in avanti Piegati in avanti Ehhh Piegati in avanti Marco, questi qui sono i piani molto critici eh Gippa le le coste Ah ma io non lo sapevo, se rimani incastrato e tieni premuto triangolo per rientrare Responde Non lo sapevi «I día p, porque b.. erectare a baradar Stefan» Sì che vuoi Poi si simila Guardi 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 Mi ha beccato l'altro Non mi hai beccato te Brian Non mi hai beccato te Ma che cazzo dici Ma questo è schifo Dai Ma vaffanculo Non mi ti dava nemmeno due secondi No No raga Ha vinto per culo lui Cazzo Cazzo sei vinto per culo Non mi hai beccato tu Mi ha beccato la botte che mi ha spedito sotto di te E' diverso Ho sempre vinto però Eh ma fai cagare Marco Marco è arrabbiato che non riesce Non c'a vincere Ma no ma a cazzo tutte le volte O mi beccate in due Mi sono messa Che quando registro io Vincono loro Io sono il campanello perché c'è una capa Ma anche Mamma mia C'è qualche spinta Se riesco Cipollini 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 Si mantiene in prima potenzione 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 Cipollini Avanza E' solo lui Cipollini Ryan Oh no sono dietro Eh Dai cazzo No però Le auto di merda Vaffanculo Tielo lì Tielo lì Eh come fate voi Nabi Cazzo Ti son salito in testa Porco No No dai ma laghi Laghi Dai ma faffanculo Ma che c'è tipo quel laggo Cos'è te voi che non siete spianzati Ma dai ma va a cagare laghi Ma vaffanculo Ma laghi Guarda lo vedrai nel video Nella mia visuale test Ti ho messo sotto Questa è te che laghi No mi ho messo sotto Sì però Se come ero Fino oggi Nella vita Cazzo però Lai messo sotto Però dato che il killer è dio Non lo puoi uccidere Porco cane Dai cazzo Ma fatti cazzo Che stanno guardando questo video Killer ha pinto Killer ha pinto Ma vaffanculo Guarda Ma la cagare Va bene ragazzi Dopo questo State zitti Va bene ragazzi Dopo questo episodio Mi fa schifo GTA Perché Hanno vinto Allora mi ha ucciso Brian Mettendomi sotto Con la botte Di un cittadino Del cazzo Ma lasciamo stare E Fa lo stesso Va bene ragazzi Per questo episodio è tutto Un saluto da Brian Ciao Un saluto da Lore Ciao E lasciate dislike da Killer Ciao Va bene Ciao a tutti